2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Halo, balik lagi sama Nai Nai Hari ini mau makan pop mie Nah, di sini ada pop mie rasa ayam Eh, tapi aku makanan gak cuma satu Aku udah punya lagi nih Dua, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Yeay, ada 12 varian Popmi. Hari ini aku mau makan semuanya, sekalian nyicipin varian Popmi yang baru-baru. Langsung seduh aja yuk Popminya. Kalau pertama mulai dari pop mie yang udah mainstream ya, yang udah sering berseliweran nih dari dulu. Ada pop mie rasa ayam, pop mie rasa kari ayam, pop mie rasa baso, sama pop mie rasa ayam bawang. Oh ya, kalau favorit aku pop mie rasa baso, hmm, enak banget. Kebetulan ini pop mie yang rebus semua ya, yang pakai kuah. Udah tiga menit. Aduh, ayo, ayo, ayo dimakan! Yang nah, ini rasa ayam. Oke, aku mau mulai makan dari rasa ayam bawang. Nice, yummy hmm. ini tuh! Versi pop dari Indomie rasa ayam bawang mirip banget, cuma ini lebih gurih. Hmm. hmm. Oke. Okay. Kesukaan aku ini. Baso ini toppingnya menurutku paling banyak deh. Ada kayak potongan baso-baso gitu, ada wortel. Hmm. Hmm. Panas. <laughs> Kalau yang ayam bawang toppingnya nggak banyak. Ada sih kayak potongan ayam gitu kecil-kecil, tapi nggak sebanyak yang baso. Parah, parah, enak banget! Lanjut ke rasa kari ayam. Hmm, beneran ini baunya rasa empal gentong banget, tapi cobain aja langsung yuk. Hmm, wah, ini bumbunya kuat banget ya. Ternyata sedikit beda sama ampal gentong ini lebih bau ini lebih kerasa rempahnya gitu. Hmm. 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 Oke. Okay. Lanjut ke rasa ayam. Nanti aku bandingin rasa ayam ini dengan ayam bawang apa bedanya ya? soalnya jujur aku nggak pernah bandingin langsung makan terpisah pernah cuma aku bingung sih kalau untuk bedain sekarang kita bedain ya hmm. semuanya tuh enak Sekarang aku coba bedain ayam biasa dan ayam bawang. Oke, okay. ini emang versi popminya dari Indomie ayam bawang ya. Coba yang rasa ayam biasa. Dari kuahnya aja yang rasa ayam itu lebih apa ya? Lebih berwarna, berarti lebih banyak bumbunya kan sebenarnya. sama-sama hmm. rasa ayam, cuma ini lebih gurih. tapi kalau kalian lebih suka yang light, yang nggak terlalu asin, beli yang ayam bawang. oke? Okay? Peace. Hobbies, hmm. Hobbies. Saatnya lanjut kloter kedua Oke, okay, kloter kedua Ada Popmi rasa soto ayam Soto mie Popmi mie goreng spesial Dan Popmi pedas the way 3 menit Hmm, kayaknya aku mau cobain Popmi goreng dulu deh Supaya nggak panas Yang lain masih panas banget beneran ini mie goreng indomie banget cuma lebih nggak berasa hmm. enak nih yang pedas bau minyaknya aja tuh cabe banget baunya cobain yang rasa soto ayam wah Buahnya jadi agak kental, ya. Apa karena ada koyanya hmm. Wah, lupa ini. Soto ayamnya bukan hanya gurih, soto ayam, tapi ada asamnya juga dari jeruk nipis. Soto mie, ini kecil banget, lucu, sumpah. Apa ini buat anak-anak ya? Bursinya pas ya harusnya buat anak-anak. Aromanya nggak sekuat yang soto ayam. Aku bingung sih, o mie soto mie ini nggak ada rasa yang menonjol asam atau gurih atau aroma wangi rempahnya gitu kurang menonjol iya <silence> bener gak ada aroma yang menonjol aku cicip kuahnya Aku bingung, aku bingung deskripsi ini karena ini cuma gurih, gurih, gurih aja, mirip ayam, mirip rasa ayam, nyoba bayam, pedas doer, pedas doer rasa ayam. Hmm, sumpah pedesnya langsung kerasa. Pedasnya langsung di lidah. Makan satu suapan aja udah kerasa pedes. Wah ini sih beneran pedes ya. Bukan cuma judulnya pedes tapi ternyata nggak pedes. Hmm. Pedes pedes enak, enak enak. Rasanya gurih campur pedes tapi nggak ada aroma yang beda yang bikin dia tuh punya ciri khas. Ya aku mau lanjut habisin semuanya ya. Beijo. Wah, asin banget bawahnya. Asin. Habis. Hmm. Habis. Hmm. Enak, segar, asam. Wangi sotonya mantap. Hmm, bau capek. habis. Lanjut ke kloter terakhir. Kloter terakhir. Jadi di sini ada rasa goreng pedas kledek, kuah pedas doer, pakai pangsit jontor, terus ada torikara dan yang terakhir tori miso. Dibuka satu-satu kita cek. Kira-kira cobain dari yang mana dulu ya? Dari yang kanan dulu deh. Hmm. Sumpah, Hentori Miso tuh aromanya kayak ramen-ramen di restoran gitu loh. Wangi, wangi rumput laut, wangi dari misonya. Hmm. Hmm. Gurih banget, kerasa kayak kaldu-kaldu misonya tuh. Hmm. Kayak ramen-ramen Jepang beneran. Please deh. Yuk cobain kuahnya dulu. Hmm? Kok rasanya mirip gini ya? Menurut kalian gimana? Rasanya mirip gak sih? Apa karena sama-sama lini produk ramen Jepang jadi mirip? Bedanya ini pedes, Enak-enak, dua-duanya enak. Tori kara dan Tori miso. Oke, lanjut ke yang pangsit jontor. Bentar, bentar, bentar. Aku bingung, ini tuh cenderung ke rasa apa? rasanya mirip kuah cuan gitu iya ya, hmm, aku kurang sih kurang seret sama rasanya. Oke, okay. cobain yang pedas gledek dulu yuk, yang goreng. langsung cobain, nice. ternyata enggak sepedas yang kuah. Hmm. Oke, okay, saatnya ngabisin semuanya. Hmm, yang tori miso karena pop mie jenis mie nya sama semua, aku gak usah komen ya. miso jadi pome favorit aku setelah rasa bakso. Wow. Hmm. lanjut ke pangsit jontor. Bentar, aku mau cari pangsitnya tadi mana ya? Karena emang cuma dikit tadi pangsitnya. Oh ini, <t -iah> pangsitnya udah hancur. masih ini rasanya paling kurang di semuanya. Kayak rasanya nggak ada yang menonjol, pangsitnya kecil. Masih lebih pedas yang geledek ini, geledek sama doer. Hmm. hmm. Habis, habis, yuk ah, habisin. habis gelap, ini enak banget yuk, tori miso sampai titik darah penghabisan aku ngabisin torimizo wah best suka banget aku sama yang ini habis ah, akhirnya udah selesai nah komen di bawah mana favorit kalian dari 12 varian rasa pomi yang tadi udah aku cobain dan makasih ya yang udah nonton sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya nggak ketinggalan video baru. nai Nice to meet ya. Nice to meet ya.